Kumande ecaweni lebibi. Yazi baby nansi manje. Ufuna ke ndobona isister yami bekanifona kwenza ecaweni. Sabuya kodwa fanele. Hayi baby uyayithanda wena lonto le. Ubuye. Lonto usike wanengxakana zohamba ke izinsuku. Sister Mary. Hey. Andisavuyi intombi. Utho ngisemnandi inkonzo yanamhlanje. Wena Jonga haya ndiyazi bisenzeka. Animazi ongavanga. Akanabaphindayo. Wethu wenze njani? Uyenza lecaweni. Awuyazi into. Uyambona ngoba edumbuka kumnje. Uyawayiba nesishiqi. Uyawafuna uyenza. Animazi sister ovelaphi ke ukulathisa ngayo. Ngicela ba angayosela ibhiyongo. Uyamazi laphothi. Bethu nani? Chini sister B andimazi nalo sister thetha ngayo. Uyaba nezitayile zofuna usitayile. Ke jikijiki uno sister kutheni wena ungamazi? Wena ifamily yalamfana kaloku ininzi uyawuniqhatha ngenye imini. Wethu ungathi kanti okay unokunqone elingana naye. Uyayithini lonto le? Kuba angangijonga. Ake siyeke le. Bimandi inkonzo yanamhlanje. Ntombi. Ndibonile nalamfana lo ya Sam wakhe. Hayi andiyazi into bisenzeka. Kwaphuma namanxila. Wena kwaphuma namanxila. Lo uyezikhalisa phakathi kwabantu. Ke. Akhomba. Utheni nalo bhuti babuthanda ubutywala. Abananhloni. Bengesenxile. Ngathi hayi ke ngoku abanami imbeko ayikho ke qha. Sister B bafuna usizelwa. Nalamali ndiyarhana into bangabe yonxila ngayo. Khona behamba nabakhani nimqaphele. Ntase ithini into yabo oSam ithini nje kukunxila qha ayikho enye into. Khange ndimqaphele nobuhamba nabani andanoba bikhona la Nyori because kubest wakhe. Bathe hayi ke lo khayeke sisimani ndiyatshona lilanga ngoku. Ndifuna ukhula izihlangu ndifuna nje uzimamela. Hayi ntombi hayi khawume mfasi. Unoya pha kumbosi siyophunga noba sisela idrink. Lonto sizayenza ngoku. Masambe mani. Fan. Konza namhlanje inene. Hayi yabona mnanam. Imandi imali yenkonzo. Imandi imali yenkonzo kodwa wena inkonzo ubuzwe kusinqanda phano sema masinganceli. Masingafuni izimali. Ngoku imandi imali yenkonzo. Into yabuhlungu ngemali yenkonzo uzawuma wedwa embuzweni. Abantu becawa bakubuzi bona. Imini uzawuphendula. Fondini game ngokuphendula uSam umnganam wenze show uba siyayifumana la nto elatyala kaloku la bottle. Nizoyika izinto madoda. Emfondini ibhayiki le wenze show awuyichitheli nangoba uyichithwala le bhayiki. Fondini uSam uhambe nebhayiki yam wahamba nomnqwazam. Wahamba neliso ngoba ndilibona iliso lakho. Yonke khonza sinamehla amabini ngoku siyabuhlaba ufoja ngenjenye. uSam ukelakwala efanele ulibonile lakwala. Fondini uyathanda ukuthetha kokoko wena ukwala eliya kumeza wami. Umeza wami undifowunele Fondini uthi kum uzakwenza show uzawuzaba uthi dathi Fondini indoda idlala nje. Uyabona ke elakwala lisile andifuni uba sendaweni elikho kuyo. Alinambeko liqaqadekile lipecukile alinasimilo andiyazi noba layiyalo kukumoya. Laliyalo ziziphukupuku ezinini. Ziziphukupuku ezinini. Sibuyela lapho ngoku. Sawutheni? Liphi ngoku alibonakala? Fondini ubonile la cawa bakuthiwa Fondini uthi uSam intagama. Hey akanakutya Fondini uyahlekisa abantu abendiqomba siyiplanile nomama. Xozi ziphukupuku umfundisi ndijonga impandla kamfundisi. Ebethuna impandla ibheka pheshena ngqinwa. Nifonelwe ngoku. Mesa. Masa. Akhona? Khona masa. Mesa ndikubone ungaphambili. Uthethe izimanga ngesimanga mesa. Game yima utheni ubona umeza yedwa apha le nto uzawufika ubulisa umeza mna ndihleli apha ecam komeza. Ubulisa umeza. Uyathanda uthetha wena si. Umeza wam. Thanda uthetha. Mesa nakhonto kuwe. Ungaphenduli. Mesa kangibetha. Usamnika still kwabijwana. Uzuyigalele eglasini azikho glasi. Uyabazi bovelaphi wavula umlomo inkabalala nje uzasela utyalo ngabaziyo babvelaphi. Uyesu Fondini.
uYesu wajika amanzi aba yiwine sephinda mesa Ako Yesu ngandawa apha le mali ayizanga noYesu le mali irojiwe and andisoze ndinxile ncamo mani imali yobusela ndimbona pha kum ngoba ndifuna uhlabelelo linzi but ndimbona pha kum ehlamba intliziyo hey Yamadoda nifike siyaphazamiseka kodwa izinto ze-calls hey ingani ngesitya le wild ngoku iyajisa le nto ngaphakathi ingani ngesitya wild Yamadoda nifike hey meza uSam ufike ecaweni wakhala le mali nityaye kaSam le binithatha ecaweni ungakulinga uzozenza ungcwele usisiphuku menza ubuza uba masitya ntoni limhlophe uyakhetha haba yo mali yakho ecawe ke Jesu umenza nakufotini mjesu uyimpendulo Yesu elonakele Jesu uyimpendulo Yesu ungagezi wena braka uyeke lento ungagezi wena dayihlafuna haqhekile wena amarhwalasi wena jonga uyomiwa wena ihlingathi ukumoya egcwele ayikode ntuselo kokoko hayi mani uvile umfundisi ba uthi zani kum nonke nina ndibulalekayo wezuSam siyazela loo nto umfundisi ungathi uhleli nje uready for ulila uyaqala noshumayela sedubulapha heyi man yo khona la mpandla yakhe ifana nale yakho hayi sana hayi andiyilibala inkwenza namhlanje okondilaqaza ndijonge yonke laa nto yenzekayo loo nto ndiyakwazi ungabi secaweni nina ndinijongile hayi sisi ntombikela lizwi belimandi kangaka hayi uthe wodwa umfundisi Exodus wathetha ngemfuduko ndaqomba God is good God is good hayi umfundisi uyenzile into yakhe wethu ntombi jonga watsho ngumthandazo ndaqoma ndiyava ayikhona into esuka ebuluweni apha kum ungamkocanga ubhuti sizothini kaloku ndiqona makekahambe kayoba ngumntu omtsha akayotshintsha ihambo sisi hey ndixakene naye kaloku apha endlini ngesinxilo ndiqona makekahambe sanayo yenza itestimony phaa kumfundisi engequmbanga umbonile wethu action ingoma isha incame hayi wathi nxa sithi la bhuti kule kona thinika mehlo Uya ndaqonda ndamjonga ndafika sane yami yenjenje yo madoda yo meza hayi meza yintoni nawe ningathi wabulawa ngotywala yini ngakutywala mani hayi suthethe akathiwe yazi ndizothina ungabuthetheli utywala buthethisa mali yami nikaninikela nonikela ndinikela mna pha ndinkalila ndinikalela nkala ntoni kwethini hayi susikwethini meza bona meza wam ukutheni wena uthi kwethini kum ukuthi kwethini ungumntana onabantu abakhulu yabona ke niyaqalisa ke ngoku ngesi zigezo kwala hayi suthi indoda iyageza mani unjani igeza ithini ke igezi yageza sugeza nqanda qho le ntwana ntakam idwebekile inesitwebeko meza sanuthi ndiyintwana kanti indoda ikhonye hasanundiqhela ndoda inye hasanundiqhela kakubi mani yo kodwa meza ndinayo indawo ethi unyanisile because watshintshwa wathi sibhukubuku ngoku somdala ngoku ufuna ndikukhuphela inye imehlo hasundiqhela ambulula isibilini kwedini meza iyakelwa nguwe elikrwala mna sandibawelo uvile umfundisi uthi fefele nkosi umoya engcwele ohlala nathi sonke amen ayishayela impandla emadlela amasambeni andizotyana le wathi andizifumana madoda ndizawulala ngayo le nto le
hayi ndenza ulala ngayo hayi kwetini loo nto nditshishwa nangumkhaba uzawuya ngapha kwinalanga mpakamise manifundini uphakanyiswa manipakamise manipakamise meza ngawi phakama fondini ndiyayibona intaka isisa ndiyibona Kama ufuna ucama meza masisa ngapha fenamfo ngicama baba nina ngotywala kabe nichama bokathini ayitsenga wayiselayo sawulala pha kusem mfondini ulala pha kusem qwalasele noba unemehle ngawujonga phi iyo yodwa le yu takam yintoni hayi ayikho ibhubhi yabona ke le nto ebendiyithetha Hayi isigezo hayi siyafondini niyintoni ninemangwevini hayi ayingomagwevu lento yabona ke embhuti iphelele apho uyintoni emcimbini wena apha nobata ngam ungenza ntoni ayigobile ayikho icebo phambi koba ndide ndiphume esimilweni mandinishiyeni phuma hamba utsho mandinishiyeni utsho nina ngento ngathi liqhakuva hamba hayi meza uqala namhlanje akho umdala kunale ntwana meza uqala namhlanje umdala kulaa ntwana dala umdala ayikho ayikho meza indoda noba yayinjani ingcibi hayi Akalele. hayi veze ndiyakugoduka koma mna meza ndizayaphaa kusem xa fika phaa kusem ujika umva buyela umva kwena azawuqala phaa kum uphinde then ndiye kusem ndizawulala phaa kusem asambe kama babha intangam nto hayi ayikho liqhakuva ndibona kwale nto abe nempandla impandla